sing bersih. Halo, Bro. Woi, tukang kendangné besik nung kaya anaknya. Pasrah, pasrah. Kalau melahirkan, dodoan. Pasrah, ya pasrah. Biasa, yo. Wah, biasa. Ini bangun gitu-gitu nomor satu. Eh, sorry, cang sing level. Béh, Mbak mulai. Oh, bo, siap, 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 siap. Oke. Tukang céngcéng nggak boleh lain-lain, oke? Cingang céngcéng, cingang céng. Ketik nih pang pas. Pang pas, mau kecret, dia kecret. Cerit. Burin dah ngeleng-ngeleng. Sekarang, nah, face to face, you know. You okay? Babi? Apa babi? Baby, babi. Oh, kena cak bahasa Inggris gitu, Bu. Oh, nah, nah, sorry, sorry. Ayo urut-urut tuh pasangnya notnya. Udah bulan beling nih, Wo. Pasti WSG sungsang saja. Oke, kembali ke laptop. Konén, wow. Minyak sama mbak mekinyu, jet yang marah céngcéngin. Asal mbak mekacret, jet lah, kacret. Yang ke kiri, kacret. Yang ke depan, kacret. Siap. Srati Banten. Nang ibu nenek sing paling ngoyong-ngoyong. Ibu nyén. Tahu Srati Banten. Eh, ampura, Pak, tiang kal jagi masolah, ampun kita cokor. Ada dah celana, ada celana. Bah, mata nyusak tuh. Jangan salahkan mata memandang. Salahkanlah objek mengenyir-ngenyir kancang. Budi sing cingak jelek. Nyi matanya sing lo kemu ke matanya. Man? Awak lo tuh kita jorok mana nawang. Nang sing ngapa? Tali sampi. Muni sugih Badung. Apa hubung sugih Badung ke tali sampi? Sing awak, sing ada tali lilin. Yang penting kan teka, ya nyi makanya mau kebar langsing. Jet, jet, tongos Pak Di, jet. Asal sing bergerak, jet, oyong raga. Ulang, Pak, jelas, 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 Pak. Buangsan tukang céngcéng, gaya-gaya tukang céngcéng. Ulang, ulang, Pak. Yuk. Motor besekat, ganti, ganti juga céngcéng, ganti, ganti. Wah, milu genit batis nih. Berjodoh cang ajak dua. Ah, jadi jodoh. Bapak tuh, cang batis nih genit. Ah. Cang jet, cang genit. Ulang, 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 ulang. Emah, irit. Wih, iyo, nanu nokot. Eh, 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 halo. Ah, Kang, kenanya, tuh, kenanya sih, Kang. Nah, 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 nah. Nah, nah, nah. Eh, kita wong cilik. Muda kita senelik-nelik. Nih, alih. Wéh, deketan anak cenik, nyi nak cenik, nak cenik, tunggu, apa nyi? Nak ngalih ngorin negak. Eh, modus ya nyi, modus ya nyi, betawa aja nyi ngalih aneh ngenyang tuh. Eh, gitu, gitu, gitu. Ah. Gitu, alih. Ah. Eh, saya ngopi. Nih, keke. Sing lepel. Nih, keke, ngopi. Ada nih tua-tua nih, kene, kene, alih. Oh, oh, oh. Oh, terus bapak nih. Oh, nih, kene. Ada gitu nih. Iya, double, man, Bas. Adi double. Iya, jadi nganten, man, Bas. Begitu? Ada ben minggu, ben, man, Bas. Brengsek nih. Siap. Pambek les merebung. Aeng kipok. Keren. Bukan céngcéng, saya nawang cek tuh. Satu. Iya. Pas. Asam ini. Wong céncéng pasti jeg nacrét kan. Oh, kuang pok jeg cangkemmu. Sing jeg, Pak, jeg, Pak. Iya, Pak, siap. Aja, Pok, aja. Arep pas. Pas. Pokoknya asal pelih madimang. Siap, Pak. Anu pemunyin céncéng. Luar, luar tukang céncéng. Acungan jempol. Tepuk tangan untuk tukang céncéng. Angkal pas tawang ini. Nggih. Terus pingak nolih céncéng. Kanti kijam peningal, kanti kijam peningal ngelih. Jero Mangku. Wah, jani Jero Mangku céncéng, céng, céng, kapak, kapak, céng, kapak, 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 céng. Patuh, patuh cara nyi. Sing kéngkén nak gerebong majemu. Kéngkén. Moglong buin lemu. Yén nyilin gerebong metetek. Adéné? Bang céléng. Ngidang di ngancang lek. Enggak. Oh. Diman. Diman, diman, diman. Ayo. Mai, Pak, Pak, pipi, Pak. Mai, sira madué rabi tukang céncéng. Adi kemo nyi Niman. Pelih nyi Niman to. Adi pelih. Kemo nak ngidangin alih. Mana to tinggal tukang céncéng, ternyata to mara serempit Déwa Ratu dawangi. Engkén. Di atasnya uban, di bawahnya banjir. Adéné? Di atasnya uban, di bawahnya kenyir. Lén to beli ngidangin to. Apa? Dot diolas deh kéné-kéné dong sadak nah. Adi kéto. Iya, sing nyak kerauhan. Adi kéto. To beli to sing nyak kerauhan to yang dari sadak. Adi kéto. Nya malinggih ini. Nya malinggih. Sang yang licin. Sebelah kerauh mesrot. Ah, mesrot. Ngai, ngai, sekan, sekan. Serius. Tukang kendang di tangan tukang céncéng dijit. Mangko nyaman gaé. Ya. Oh, nén. Sing nawang jet bapak néné no. Wéh, né kepala, Pak. Cinganga, né madan nyonyo. Mana nyonyo yang itu? Nah, né do, né do, ih, Jero Mangku wénten sampura jero. Ampura tiang ngédéng nyonyo. Yé. Niki Jero Mangku, niki Jero Mangku. Nah, né di belakang. Oh, di belakang. Oh, né udang né gitu tuh. Siap. Bang kena. Di tangan, tukang céncéng dijit. Sekarang, sekarang, sekarang beli Mataram. Koné. Héi! Tukang céncéng dijit. Oh, aja anak bertemu kali makan dalam puri aja. Kan terus kencang itu tukang céncéng, eh. Macam muang-muang tukang céncéng. Yang uruk nyian. Saya tahu. Kenal sih. Siap. Ya tukang kendang bengong to no. Bas terus ya kita ini nengil dah. Kebun mau balik gong to no. Ulang, ulang di. Lanjut. Nah, kalau bani kan di mana? Ini dangap-dangap ke beno. Cepok ke, Pak. Tinggal, Pak. Deng lén-lén, Pak. Sekan-sekan serius nih. Serius nih, Pak. Ada macam-macam jak tiang gedang, Pak, sadar jak, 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 Pak, jak, Pak. Tunjukkan kreasi anak muda-muda kita biar bisa bakat dan seni budayanya bisa tumbuh dengan semangat. Yo. Bumi Badung sangat luar biasa, bumi seni yang luar biasa. Nah, adané ngajegang seni budaya Bali mula kéto. Pasang lak cang uli. Terutama di Badung, ada sanggar maan bantuan pang terus berjalan seni budaya. Wow. Siap. Apa nih? Nah? Iya. Cret. Gelap apa tuh? Pas, pas. Luar biasa. Burung celepuk makan kedondong. Apa artinya? Tepuk tangannya dong buat Sekaa Gong dia. Halo, Kak. Hah? Yang alit kira mangkuk tuh. Sira, sira, sira. Nah, sira. Sing dadi, sing dadi. Santai, bro. Duh, tiang jero mangku sing dadi. Ini jak ngawag-ngawag langah aja, jak jero mangku sini kan nasi cang dah sini nanya. Nasi cang kéngkén. Apa yang sugih? Oh, nah, astungkara, mudah-mudahan saya sugih. Ah, nak begitu. Sangkanya Jadi kene jalan ngibur. Ngibur. Ngibur dané sareng sami pang pakedék kunyum sebelum sampeyan tako. Ngibur joget punggung suling kayu. Oh, gitu. Nganten buung beling payu. Nyén, nganten. Yang mau joget, yang mau ngibing, silakan, monggo. Iya. Sama saya. Nah, ini joget. Eh, Gus, Gus, dong lain, Gus, yang kemu sing ngalih dia sok pede ya, nah. Gus, sing level, cek cenik gitu soal. Gaya sih. Ini kita jadi nah, ini bagus, sayang nah. Nah. Nah, yuk. Joget nih. Ih, yang kayu. Ayo, Bapak. Oh, iya. Ayo, ayo. Usah rasane keto, suka jalane. Pecah banget ini begini. Iya, terus. Ya, asah potongnya, asah, asah. Asah, Pak, potong. Ya, Pak, halo. Ya, Pak, cepat, Pak, cepat, Pak, yuk. Pak, eh, Pak, eh, Pak, eh. Eh, goreng kau ke sana nih, gorengnya. Eh, kurang. Angkat sing gelas boxer nih. Loh, angkat sing gelas boxer nih. Yang gelas boxer makebar kedisné. Boxerné, ini bebetian mau nih. Tekan boxerné gelasné. Das makebar kedisné tuh. Ini gara-gara bas terlalu nih. Sing tadi gitu. Mas Seto ngibing ngedeng celana, cang kan berharap. Berharap maksudnya dong ngedeng gitu. Oh, berharap. Dong ngedeng gitu. Apa sih ngeresam gitu? Eh, cang orang. Jangan ngeras, nyi jangan ngeras. Cang sing level matan cang nolih kéto masalahné. Maka, ah? Nolih nyi sing level bang, nya jani. Iseng tiang jani manut durang. Tresna tiangé jani apa? Api ada pacarnya lagi ale. Gé, gé. Sorry ya, api ada pacarnya. Gue nggak banget gue sama pacarnya. Gé, gé. Benyap, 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 benyap kanan tuh. Mah cepat ya. Eh, jangan salah. Engkén. Orang bersuami istri aja bisa cerai pacaran. Sing maksudné gé tadi rumah celanané. Maksudnya? Maksud aing bon. Gé, jari tunangan jangan kéné, gé, celanané barak kéto. Pasti pemarah anaknya. Sing, kenapa, sing? Apa? Celanané, maru kelas kedua tuh. Engkén. Misi gamaran. Apa? Kamar pulau. Pulau apa? Pulau Bali. Ah, ayo tepuk tangan sekali lagi. Jangan gitu ya, Gus, ya. Gus, ya. Sekam tunangan tuh. Nasi ngengkel. Kayak nggak nganten. Kemudian nih, kemudian. Nganten jadi kan ngalih bondres. Oh, saja. Iya, mau jadi anu gitu. Ah, ya, Gus. Ngalih nganten pangaman mau pragat vario. Maksudnya? Manusa! Itu badang kotor celapak-celapak. Hah? Loh, sing busan nyinyah ajak pengibing, ah? Sing, biasa. Ané mokoh busan né asa ajak nyi tu. Né mat. Aho. Ané bakat lima. Aho, sing nyanyi. Sing. Cang nyan oleh foto. Adi cang kéto, Di? Dan puan. Heeh. Cang kan ke Sanur. Heeh. Menék cang travel. Terus? Ada jak cang numpang. Heeh. Itu bepotong né. Iya. Betato. Heeh. Konén man di jaba ngutah. Masa sih? Ah, jangan malu. Nih, ih, tato kéné set, ih, tato kéné set, liman mau tato, malu. Misi, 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 misi. Tegak kéné set, tegak set. Konén kéné set. Belum tentu orang matato tuh berandalan, Oh, gitu. Bisa orang matato tuh nak penuh kasih sayang. Oh, gitu. Cius yang bohong pengantin ya bapak tuh kadang ajak beli tuh nganten lah. Padahal sana potong aja. Oh, yang gitu nih. Ah, yang tuh cang ajak cang nganten. Apa dia, Kak? Unik mana cang? Apa? Bisa kuluk packing. Ah, yang nyak kuluk. Apa? Penyu lah dasar. Oh, sih. Oh, bisa kan? Oh. Yang dia. Punya nomor WA? Keke kak tuh angut-angut milu. Oh, panas. Panas itu. Kak, yang mantun kakak. Nak borin busan. Tuh, berjuang mensik, tuh, berjuang mensik itu. Oh, gitu. Oh, nak orin juang. Beh. Beh. Adi. Kudiang mana busan? Weh. Adi enggak jauh. Adi. Kudiang, Cang. Yo. Ini, Cang. Sing. Engkén. Layah pasang. Adi cang ngidam, marahnya usut dia kambing mah kosot dia mau. Kemudian ne bakat panjangan. Sajan-sajan lo, ada ne raga dini ngoyong di dira. Do nyentuh lantang ane biin, pang maan ke jaga raga dag duduk malu ajak dadu. Nah, pamekasne jani, pang sing kasep iraga, lan nangkil ke sesuunane Diang Betari. Nah, yén kéto keneh, Mbok, mula saja, Mbok. Pang sing ulian iraga ngrereh kawibawan. Nah, saja. Rereh kawibawan Ida Hyang Betari pang sing ulian iraga. Enggak, iya, iya. Singgih Ratu sasuhunan. Durus Ratu mangkin matangi. Ayo, durus, durus, Ratu, matangi, Ratu. Titiang sampun menatakan. Sapamedal palungguh Ratu. Singgih Ratu Ida Hyang Betari. Ya, negak sing ada tika. Ngamula sing ada tika, kang wang ditu tunggang-tungging. Durus Ratu Ida Hyang Betari, majang ijo nyi, majang dini, dari dusun ini. Oh, gelis rekoda. Yuk, jangan, jangan, jangan.